So, jetzt bond dor net. Weescht du? Ja, pass uff. Des hab ich, des hab ich. Vier Diamanten, acht Sticks. Moment, Nicole. Mir klangen 8. Un von dem Stein viere. Un Abrikadabri, ein Diamantschwert. Lumitschwert, brauchst du dafür? Ja gut, Lumit is klar, gell? Die zwo hab ich. Seile hab ich aa. Corruption Dust. Do drei, do zwo. Wie viel brauch ich? Vier un vier. Na gut. Die nächste Mal. Pass uff, Eisenschwert weg. Schaden 60. So, un des gehabt 40. So, den brauch ich jetzt bei den Wall. Der Yellow Adobe Wall. 200. Ja gut, kann er noch produzieren. Hab ich im Blut noch? 48 von 60. Passt schon. Aber jeder bleibt do, gell? So, bedeutet, zurück zur Berghütte. Un Bunker, wie schaut denn aus? Dann mach ich mal, mach du weiter. Wobei, wart einmal. Meine Gläser. Wie schauen die aus? Passt das? Passt, oder? Dann schaut die ganz einseitig aus. Un da tupft er. Der Desperado höchstpersönlich. Bei der Wand. Wand. Passt, oder? Un do geht er wieder obi. Alter, die Mauer mach ich jetzt. Voraussichtlich erst mal bis daher. Mein Dach, du bleibst da, gell? Denn da in der Mitte fallt mir noch was ein. Vielleicht ein Fenster nach unten oder so. Sehen wir schon. Wiso is des so grell? Nicht, oder? Kimmt von de Lampen. Wenn do zwo Lampen brennen. Ansunschten is es gmittlich, seht das? So, pass uff. Ich dät mol sagen, mir machen die anner Seite. Do Lampen eina, seht das? Un dort noch drunten. Dem künnt mer uns nicht beschweren, gell? Dass mer zu wenig gebaut hätten. Sonst haben mer immer gedrödelt. Oh, du, so mol. Mei Decken. Der Stone. Den brauch ich. Der Mister Stonefloor war gefragt. Der macht die noch besser. Seht das? So, dann nagel den gleich uff. Bei dem Lämpchen dort unten. Pass uff, Mauer bis do her. Wie hab ich's denn do gemacht? Eins viereziehen, gell? Das heißt, bis do her un dann ums Eck. Bedeutet, wobei, do hab ich eins, oder? Do wieder oben. Wie schaut, na, passt das. Schau nochmal noch. Ein Block, gell? Dann do ein Block, dann die Treppen. Do ein Block, do ein Block, do die Treppen. Wobei, den brauch ich auch noch. So, wie schaut denn aus mit die Treppen? Ein paar Stairs, hat er gesagt. Aber meine Slabs. Ja, ich sag's eh, die brauch ich, gell? Die verbrot wie deppert. So, draußen is helllichter Tag. Wieder mal. 164, erst emol. Un dann brauch ich noch, was wollt ich noch? En Baum brauch ich. Der Wood Floor. Wobei, Wood Wall. Ja, dann verbrotzt emol die Logs. Hau die durch. Ja, pass auf, jetzt immer wieder en fetten Sound her, gell? Also do bin ich schun mol. Un drunten hammer die Lampe ghabt. Drei hammer gsacht. Do e Lamperl. Bleib wo? Un do herum. E Treppe, vier broat. Do kummt do die Mauer her. Pass auf, jetzt simmer fast bei 2 Stunden Aufnahme. Un gebaut hammer jede Menge, gell? Aber drunten simmer noch lang net. Des dauert noch e bissel. Ich weiß net, schaffen mer des noch, hä? In die Aufnahme. Wie tief unter der Erde mir sin, wissen mer net, oder? Kann ma schlecht sagen. Wenn du vom Berg runnergrabst. Aber des sollt passen. Des erste. Un des sehn mer noch. Graben des aus do. Jetzt hab ich do e Lamperl, aber is in die Mitte, gell? Is dir des aufgfallen? Diese Schlamperei do. Ich mein, do is schun mittig, aber is wieder nix. Wieder vier broat. Also Kumpel, des kann ich nix so lassen. Sonst speib ich dir her. Dann mach ich lieber do her. Man könnt, wart emol. Probier's mol aus. Jetzt, wenn ich die Lampen do einischmeiß. Do hi. Do die Fensterl her, was sagt ma do dazu? Is des net besser? Is hell genug, passt, oder? Ich sag, do unten is e bessere Alternative. Aber Buam, jetzt is die große Frage. Pass auf, do wieder zwo mi. Und bei 3 des doch. Des hat theoretisch doch da hier, oder? Beziehungsweise da hier. Geht des? Da Floor, da Floor. Wie is dann da? Da Floor, da Floor. Passt scho. Net, dass mer hinterher leid dut, dass ich lauter Blödsinn bau. Die große Frage. Nochmal 5 obi? Oder jetzt 10? Ich sag emal, mir machen 10. Bin ich geschickter. Aber net, dass ich dann ganz unten rauskomm. Am Ende der Welt, eher net, oder? Sollte net passieren. So, des sin jetzt fünfe. Ja gut, 10 müssen gelangen. Also, bumm, des is 10. Da sin mer dann beim Bedrock Layer. Sin 10 genug oder mach ich e bissel weniger? Wenn ich grad uff 8 geh, was sagt er dazu? Der wird 8. Da kommt nur der Pony. Ich sag mal 8, oder? 8 is gut. Ja, die Kacke da muss ausgerupft werden. In bekannter Rupfmanier. Jetzt kriegen mer net nur Stein zusammen, sondern Bedrock und Limestone. War net schuldig, oder? Da kannst du fleißig einlagern. So, pass auf, auf der Ebene dann, wenn mer da unten sind, machen mer dann eine größere Halle, gell? Und die größere Halle beinhaltet dann den Zugang zum eigentlichen Bunker. So, dann kimmt dann do der Stern widder. Geht das? Ja, die san net achte. Bedeutet, wir brauchen drum aa achte. Awwer die sollt eigentlich do widder zammlaufe. Die hat die Kacke dazwischen nimmer ausgegraben. Oh, Scheiße. Ich glaab, do grab ich mich dot. Bei der Trapline, du bleibst do, gell? Die brauch ich noch. Ja, pass uff die Halle. Wie weit gehn do mit? Do hammer fünfe.